Dydy mynychu apwyntiadau ddim yn hawdd bob amser. Efallai eich bod yn boddi mewn gwaith neu'n brysur gyda'ch plant, neu efallai nad ydych chi'n gallu symud fel yr oeddech chi'n arfer gwneud. Gall cyrraedd apwyntiadau gyflwyno cyfres o heriau. Erbyn hyn, mae'n bosib mynychu apwyntiadau o unrhyw leoliad cyfleus. Os ydych chi gartref, yn y gwaith, neu yn hi rhywun agos atoch, mae gwasanaeth ymgynghori fideo Gig Cymru yn eich galluogi i gael mynediad at ofal. Efallai bod gennych apwyntiad claf allanol, sesiwn therapi cyffredin, neu efallai bod angen cyngor a chymorth proffesiynol arnoch chi. Mae'n hawdd gael mynediad at ymgynghoriad dros fideo. Yr oll sydd eich angen arnoch yw ffôn clyfar, tablet neu luniadur sydd â camera a chysylltiad i'r rhwnghrwyd, a lle bach tawel a preifat i sgwrsio. Ydych chi eisiau i ofalwr neu aelod o'ch teulu fynychu eich apwyntiad gyda chi? Gallen nhw ymuno yn hawdd o leoliad sy'n gyfleus iddyn nhw. Bydd yr apwyntiadau hyn yn cael eu cynnal fel apwyntiadau wyneb yn wyneb. Ni fydd ymgynghoriad dros fideo yn addas ar gyfer bob apwyntiad, ond os yw'n addas, byddwch yn cael yr un gofal a safon gan arbed amser, arian, straen a'r amgylchedd hefyd o bosib.